Вай Ӏакъидат агӀо гойтича, Ӏакъидат агӀо гӀолехь вай тхан. Вай некъ хьан тӀехь сочу вай? Вай некъ ца со бийца тӀехь. Тешам некъ. Вай тешам некъ. Дуьнен тӀехь массо а Ӏеламнех, уггар бу аьлла болу Ӏеламнаха барт хилар хӀун ду? ИжмаӀ олу цунах. Барт хилар АшӀари, АшаӀира олу цунах, Матуридия олу цунах. ТӀаккха Абул-Хьасан АшӀари, цуьнан, тӀаккха Матуриди олу, Абу Мансур Матуриди. Иза оцу агӀор Ӏарбо хилла аьлла дуьйцу иза, Бухара цу агӀор хиллачарах хилла аьлла дуьйцу иза. Амма оцу заман чохь цара хӀума билгалдаьккхина. Абу Мансурсий, Абул-Хьасансий, цара хӀунда айдина и масъалат? И Ӏакъидат масъалат хӀунда айдина цара? Айдина, оцу заман чохь бусалба дине йолу тобанаш юй, царна юкъахь мунафикъаш хилла дела, царна юкъахь керстанаш хилла дела бусалба дине йолу. Шайн дуьне лахар дуьхьа, шайн меттиг, цхьа меттиг лахарш дуьнен чохь уьш. Цара юкъахь долу хӀуманаш ду уьш, бусалба нахана питанаш деш. Цул хьалха цкъа а ца хилла ма дац цара уьш. Уьш ма ца хилла уьш. Асхьаб болу заманчохь ма ца хилла уьш. Заманаш яьллачул тӀаьхьа хилла уьш. Цундела и АшаӀира, Матуридия бохуш дерг, цу шиммо а цара сацийнарг барт хилар ду бусалба нехан массеран. Оцу шина тобано аьлларг, ахьлу сунна джамаӀа олу царах вай. Къаьсттина, и АшаӀира, Матуриди, ахьлу сунна джамаӀа Ӏакъидат дуй, цара боху, цара аьлла ду иза, Делан меттиг а яц хьуна, Делан зама а яц хьуна, Делан куьг дац хьуна, Делан дегӀ дац хьуна, Делан тера вац хьуна цхьана хӀуманах, цара аьлла ду иза. Цара аьллачул тӀаьхьа, Ӏабдул-Къадир Жилани волу заманчохь, Ӏабдул-Къадир БагӀдади волу заманчохь, мел хилла болу имам волу заманчохь хьадогӀуш долу Ӏакъидат, таханлерчу заманчохь уггар бу аьлла болу, гӀарбе болу Ӏеламнах, Савадул АӀзам ду кху цунах, уггар Ӏеламнех йоккха йолу тоба, цара массара а боху, тахана оцу Ӏакъидатехь, ахьлу сунна джамаӀа, АшаӀира, Матуриди аьлла Ӏакъидатехь соьца хила дезаш ду. Цул дуьхьал дерг кхин тобанаш аьлла, Джабарият, Къадарият, Кирамият ва хӀун я, муджассима, мушаббиха, ерриге тобанаш, уьш кхин тобанаш ю уьш, цара оцу заманчохь шайн кхетамца адам галдаьккхина цара, хьекъалца дуьстина дуьстина. Хьекъалца. Вукхара айат деана бохуш, кхидӀа дац бохуш, кхин кхетам бан а бац бохуш, галбаьхна, хӀокхара хьекъалца галбаьхна. Хьекъал шийца цхьаьна деана ду, Дала адам къастийна аьлла, кхидолу кхоьллинарш ду, халкъана юкъахь, хьайбана юкъахь адам къастийна хьекъал даларца аьлла. ХӀунда? ليعرف ربه ويعرف خيرا وشرا аьлла. Дела вовзийти, диканиг, вониг довзийти аьлла. Цундела Делан аят хила дезаш ду кхузахь, хьекъал хила дезаш ду кхузахь, шийца цхьаьна хила дезаш ду уьш. Оцу Матуриди, АшӀарит бохучара шимма Къуръан деана, хьекъал деана цара шимма.